Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The Government of Nagaland pra janaise ki October 2022 laga moina pra Chief Minister Health Insurance Scheme, CMHIS koina kholai dibole ase koise. Government koa ase ki etu scheme pra Nagaland citizens khan pura ke kam se kam 5 lakhs laga hospital insurance every year cover kuri dibo koa ase. Government koa hisab te etu scheme toh cashless service hobo koa ase, aru etu pra surgery aru non-surgery treatment khan pura cover kuribo koise. Aru etu toh khali state laga bitor te ekla sa laga nohoi kena outside Nagaland both private aru government hospital te bi sabole paribo koina eneka janaise. State government pra aru inform kura te ekta nutun microfinance scheme koina etu bi design kuri dise koa ase, aru government koa hisab te etu scheme pra state laga farmers aru entrepreneurs khan ke subsidized loans khan dibo koa ase. Government koa ase ki etu scheme toh June moina pra introduce kuri dibole ase koina apni khan etu khobor bi janai di ase. Minister Neiba Kronu pra recently Naga issue opor Government of India logote kotha kuribole North East Democratic Alliance, NEDA convener Himanta Biswa Sarma laga modot lagibo koina thaka te, ja kali NEDA convener Himanta Biswa Sarma pra janai dise ki tai toh etu Naga manu khan laga dangor issue te eku part lobole naparibo koina tai pra eneka janaise. Tate aru khobor pa hisab te core committee aru Himanta Biswa Sarma aji Dimapur te meeting lobole ase koa ase. Hoile bi Sarma pra koa la hisab te tai eneka meeting te ja toh khali NEDA partners khan logote kotha kuribole he, etu he ase koa ase. Nohole toh Government of India logote Naga issue opor discuss kuribole tai laga eku power toh, tai toh eku power nai koina tai pra eneka janaise. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC khan pra ja kali Rio led government UDA ke hatai dibole Nagaland Governor Jagdish Mukhi ke memorandum submit kuri dise koina jani paise. Congress party pra Rio government ke hatai dibole kile demand kurise koile toh Congress koa la hisab te state laga administration toh bia hui jaise koa ase, aru etu pra UDA government toh Naga manu khan ke sabole napare hoise koina etu ke nimite tai khan etu Rio led government ke hatai dibole demand kuri ase. Congress President K Therie koise ki UDA government toh Naga political issue opor tai khan ke ki role dise etu par kuri kena khushi khushi kuri ase koa ase, aru UDA government pra Nagaland toh run kuribole la pal te ulta outfit khan pra he Nagaland ke chulai ase koina Congress President K Therie pra eneka janaise. President pra aru bi koa toh NSCN-IM aru Rio government toh ekjon ekjon ke depend kuri kena ahi ase koa ase, aru tai jon bi negiri kena eneka thakibo nimite Naga political issue opor solution nani kena 25 saal tak delay kuri kena jai ase koa ase. UDA government aru NSCN-IM toh settlement nani kena ekilog thakibole plan kuri ase koina Congress President K Therie pra eneka janaise. Next khobor te naja age te apni khan kunba ami la channel te nutun ase koile toh aru subscribe bi nokuri kena ase koile toh niche te thaka subscribe button toh aru bell icon toh dabai dibi. Enia hoise koile toh ami ketia news dalibo apni khan la phone te video la notification toh ahibo koina apni khan etu khobor bi janai di ase. Late Mapuyen la Longkumer laga loving memory te Mokjun Ungma Busti manu khan pra ekta candlelight service loise koina jani paise. Service te Soyim Students Union President pra Ao Students Conference, Ongpangkong Students Conference khan ke Naga Student Federation opor appeal kuribi koa ase, aru pressure di kena culprit ke dhuribole modot manibole urge kurise. President koa ase ki etu hit and run laga case toh 7 din hoise koa ase, etu hatsa hoi kena 7 din hoise koa ase, hoile bi itya tak kun ke bi dhuribole napari kena ase koa ase. Etu nimite President pra state government ke appeal kurise ki etu mamla toh seriously sabole koa ase, aru culprit ke jaldi dhuri kena law la hisab pra punish kuribole koise. President koa ase ki justice napa tak toh tai khan fight kuri thakibole ase koina eneka janaise. Tate aru ja kali bi Ikshe village ground te late Mapuyen la Longkumer laga naam pra ekta candlelight service loise, aru etu service toh Saint Joseph University Students Union aru alag alag apex bodies khan pra mili kena organize kurise koina apni khan etu khobor janai di ase. Ekdam bhal khobor te state government pra ja kali government employees khan la salary toh uthai dise. Hoile bi khobor pa hisab te government pra itya tak bi alag alag department la work charge employees laga salary nadi kena ase koa ase. Work charge employees khan salary napa toh 2 saal hole ase koina eneka jani pa ase. The Rising Youth, RPP la youth wing khan pra mon dukh jana ase ki eneka itya tak government pra salary nadi kena thaka toh. UDA government pra employees khan laga opor eneka selfish attitude dikha toh ekdam bia ase koa ase aru condemn kuribole laga ase koina Rising Youth khan pra eneka janaise. The Rising Youth pra report dina thaka la hisab te work charge salary nadia pra kam se kam work charge salary nadia pra kom se kom 15,000 opor employees kun etu salary pra ghor chulai thake, etu khan ke bishi bia pra effect kuri di kena ahi ase koishe. The Rising Youth pra UDA government ke eku excuse khan na banai kena jaldi work charge employees khan laga salary tu release kuri dibole demand kurishe koina apni khan ke etu khobor janai di ase. Ja kali Guwahati te Directorate of Municipal Administration te kam kuri thaka ekta junior engineer pra manu logote pra bribe poisa lui thaka karne arrest kuri lishe. Sources hisab te manu pra complain kura nimite police pra duribole parishe koishe. Etu engineer pra contractor ekjun ke construction kam karne fund release kuri dishe koi ase. Aru tai pra enika fund tu release kuri dia nimite contractor ke rupees 25,000 pra poisa manishe koishe. Hoilebi contractor pra officials khan ke khobor di dishe, aru tate police khan pra etu engineer thik poisa loi thaka time te red handed duribole parishe koina enika khobor tu janaishe. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.